Tabia vahi shofar ole zerka beshallah par'o segolta etam shofar ole khrabia veluna ham elohim yetib derech shofar ole zakif katon eres perishtim מעריך תרחה אתנה כי קרוב הוא שופר הולך פסק כי שופר הולך רביע אמר אלוהים מעריך תביר פן ינחם העם מעריך תרחה מעריך סופסוק בראותם מלחמה וישבו מסרימה קדמה וייסב דרגה פסק אלוהים תביר את העם מעריך תרחה אתנח דרך המדבר ים סוף תביר וחמושים מעריך תרחה מעריך סוף פסוק עלו בני ישראל מארץ מצרים מעריך תביר ויקח משה מעריך תרחה אתנה את עצמות יוסף עמו תלשה אז לגריש כי השביע השביע מהופה קדמה את בני ישראל זקף קטון למור קדמה מהופה קדמה פקוד יפקוד אלוהים זקף קטון אתכם דרגה תביר והעריתם את עצמותיי תרחה סוף פסוק מזה איתכם תרחה אתנה ויסעו מסוכות שופר הולך זקף קטון ויחנו באתם תרחה סוף פסוק בכסי המדבר פזר גדול ואדוני תלשה אז לגריש הולך לפניהם יומם מהופה קדמה בעמוד ענן שופר הולך זקף קטון למחותם הדרך תביר ולילה מעריך תרחה שופר הולך אתנה בעמוד אש להאיר להם תרחה מעריך סוף פסוק ללכת יומם ולילה שנגרשים לא ימיש מהופה קדמה עמוד הענן זקף קטון יומם מעריך תרחה אתנה ועמוד האש לילה תרחה סוף פסוק לפני העם מעריך תרחה מעריך סוף פסוק וידבר אדוני אל משה למור זרקה דבר שופר הולך סגולת אל בני ישראל רביע וישובו קדמה
ויחנו קדמה לפני שופר עולה זקף קטון פי החירות מעריך תרחה שופר הולך אתנה בין מגדול ובין הים קדמה לפני שופר עולה זקף קטון בעל ספון מעריך תרחה סוף פסוק נחות החנו על הים מהופה קדמה ואמר פרעו שופר עולה זקף קטון לבני ישראל מעריך תרחה אתנה נבוכים הם בארץ מעריך תרחה סוף פסוק סגר עליהם המדבר שופר עולה זרקה וחזקתי את לב פרעה שופר עולה סגולתה ורדף אחריהם מהופה קדמה וכבדה בפרעה זקף קטון ובחול חילו מעריך תרחה שופר הולך אתנה וידעו מצרים כי אני אדוני סוף פסוק ויעשו כן קדמה ויוגד שופר עולה זקף קטון למלך מצרים מעריך תרחה אתנה כי ברח העם תלשה ויהפך קדמה מהופה קדמה לבב פרעו ועבדיו זקף קטון אל העם קדמה ויומרו שופר עולה זקף קטון מזות עשינו מעריך תרחה סוף פסוק כי שלחנו את ישראל מעובדנו תרחה אתנה ויאסור את רכבו תרחה מעריך סוף פסוק ואת עמו לקח עמו רביע ויקח מעריך תרקד מן 600 רכב זקף קטון בחור תרחה שופר הולך אתנה וכל רכב מצרים תרחה סוף פסוק ושלישים על כולו שופר הולך רביע ויחזק אדוני מהופה קדמה את לב פרעה שופר עולה זקף קטון מלך מצרים זקף גדול וירדוף תרחה שופר הולך אתנה אחרי בני ישראל שופר עולה זקף קטון ובני ישראל תרחה מעריך סוף פסוק יוסעים ביד רמה